Onèng, maha mèyarsa, maha nèngalè, maha apa polè, maha adhâbu, bân laèn samacemma. Arep parcajâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi parcajâ sè adhâsar kalabân akaid. Arkanul imani sittatun, dini sabânnya'na rukunna iman, sittatun panèka bâdâ ennem. Iman, ko ponapa iman? Iman èngghi ka'dinto abhendherraghi kalabân sadhâjâna bhârâng sè dâteng dâri ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arè iman. Dhâddhi abhendherraghi ko dâ' remma. Atè mantep, atè apa, mathetteng, yakin, ya, bahwa apa sè dâteng, abhendherraghi kalabân sadhâjâna parkara sè dâteng dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi arè bâdâ rukunna iman, pang-pangnga iman bâdâ ennem. Sè partama, an tu'mina billah. Kodhu parcajâ sampèyan dâ' ka Ghustè Allah. Sè partama, orèng kodhu parcajâ dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parcajâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè kèng karo ghun coma sakadhâr parcajâ jhâ' Pangèran bâdâ. Enḍâ'. Tatapè parcajâ sè adhâsar kalabân akaid. Sè èkennal kalabân akaid apa? Akaid sèket, yakni parcajâ, yakin, abhendherraghi jhâ' Allah Ta'ala ka'dinto bâdâ bân ngaghungè sèfat 20 sè wajib. Bân mohal sèfat 20. Jhughân bhennang dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala sèfat sèttong. Dhâddhi, parcajâ Allah Ta'ala maha bâdâ, kobâsa, maha onèng, maha mèyarsa, maha nèngalè, maha apa polè, maha adhâbu, bân laèn samacemma. Arep parcajâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi parcajâ sè adhâsar kalabân akaid. Dhâddhi mon kèng karo ghun bâdâ orèng panèka parcajâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parcajâ jhâ' Pangèran ka'dinto bâdâ, tatapè nganggep apa, andi' anggheppan, andi' kayakinan Pangèran bânnè coma sèttong, masalan. Ya, dhâddhi bâdâ Pangèran Allah, masalan, bâdâ Pangèran A polè. Ya, berarti ta' iman ghi. Bânnè iman sè rèya. Dhâddhi, an tu'mina billah, sèttong parcajâ dâ' ka, arep parcajâ sampèyan dâ' ka Ghustè Allah. Arèya bhâkal parcajâ jhâ' Allah Ta'ala bâdâ, lambâ', maha lambâ', maha langgheng, maha abhidhâ dâ' ka sè anyar, apa nyamana, ta' bhuto dâ' ka sesuatu sè laèn, bâli' sesuatu sè laèn bhuto dâ' ka Ghustè Allah Ta'ala, Pangèran sè maha sèttong, maha kobâsa, maha kasokan, maha onèng, maha mèyarsa, maha nèngalè, maha adhâbu. Ya. Arèya la, parcajâ dâ' ka Allah Ta'ala. Terros, wa malaikatihi, bân parcajâ dâ' ka malaèkaddhâ Ghustè Allah. Rukun iman, parcajâ dâ' ka malaèkaddhâ Ghustè Allah. Nah, parcajâ dâ' ka malaèkaddhâ Ghustè Allah Ta'ala. Kalabân andi', apa, andi' kayakinan, andi' kamantebbhân atè bahwa pasèra malaèkat ka'dinto, malaèkat ka'dinto jisim sè bângsa nur. Jisim sè bângsa nur, sè ta' lakè', ta' binè', ta' bhânto. Ya, tadâ' bapa'na, tadâ' ibuna. Ya. Terros ta' lakè', ta' binè. Ya. Sadhâjâ ponapa sè èdhâbuwâghi, sè èkabhârraghi bhendher dâri Allah Ta'ala. Ya. Sabâb bhendher sadhâjâna bhârâng sè èkabhârraghi dâri Ghustè Allah Ta'ala, ta' ngakan, ta' ngènom, ta' lakè', ta' rembi', ta' tèdung. Ya. Arèya malaèkat. La, malaèkat panèka tadâ' ngaonèngè bânnya'an, saponapa bânnya'an malaèkat, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namong bâdâ beberapa malaèkat sè abâ' kodhu ngennal. Nah, bâdâ malaèkat Jibril, Mikail, Israfil, Azrail. Malaikat Malik, Malaikat Ridwan, Malaikat Mungkar, Malaikat Nakir, Raqib, Atid. Nah, bâdâ malaikat tokang jâgâna aras, tokang pèkola aras. Nah, dhâddhi, manabi mangkèn, secara umum, saponapa mangkèn bânnya'an malaikat, tadâ' ngaonèngè pastè dhâri bânnya'an malaikat, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan, ketika ojhân, percap-cap malaikat. Bayangkan. Bâdâ, ya, walhasil tadâ' ngaonèngè pastè, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi bâdâ malaikat hafadhah, malaikat hafadhah, malaikat tokang jâgâna amal, bâdâ malaikat katabah, tokang cateddhâ amal, ya, bân laèn samacemma. Terros parcajâ dâ' ka malaèkat-malaèkatta Allah Ta'ala. Dhâddhi malaèkat jhughân kabulâna Ghustè Allah Ta'ala. Hamba Allah. Bânnè ana'na Pangèran, bânnè. Kabulâna Ghustè Allah. Terros, wa kutubihi. Bân parcajâ dâ' ka kètabbhâ Ghustè Allah. Rukun iman sè nomer tello', kita harus meyakini, parcajâ bân abhendherraghi dengan kitab-kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitab Allah rè apa kitab rè? Firman Allah. Dhâbuna Ghustè Allah. Arè kitab Allah la. Allah Ta'ala matoron pan-saponapan kitab dâ' ka para rasul, para rasul. Namong, sè kodhu abâ' ngaonèngè pa'-empa'. Bâdâ kitab Zabur sè èpatoron dâ' ka Nabbhi Daud. Bâdâ kitab Taurat sè èpatoron dâ' ka Nabbhi Mosa. Bâdâ kitab Injil sè èpatoron dâ' ka Nabbhi Isa. Bâdâ kitab Al-Qur'an sè èpatoron dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Empa' kitab sè kodhu abâ' ngaonèngè. Sè kodhu abâ' ngaonèngè. Ya. Wa kutubihi. Parcajâ dâ' ka kètabbhâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, parcajâ dâ' ka kètab ko dârâmma? Parcajâ iman dâ' ka kètab ko abhendherraghi kalabân saongghuna kètab jârèya firman Allah, ya, dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè èpatoron dâ' ka para rasul-rasul Ghustè Allah Ta'ala, setiap kandungan sè bâdâ neng kètab ghellâ', ya, kandungan-kandungan sè bâdâ neng kètab ghellâ' aro lerres, bhender. Bhender. Namong, apa? Ya, dhâddhi apa sè bâdâ neng, ya. Kor ta' bâbâ, sabâb bâdâ, apa nyamana? Anapun kètab-kètab sebelumma Al-Qur'an ini bânnya' sè èobâ lah, ya, bânnya' sè èobâ. Dhâddhi, mon kètab sè lakar sè asli, ya, sè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' anu. Apa sè bâdâ è dâlem arè sadhâjâna lerres. Terros, parcajâ ka Allah Ta'ala. Wa rusulihi, parcajâ dâ' ka utusanna Allah. Parcajâ dâ' ka utusan, termasuk rukun iman. Termasuk dâ' ka rukun iman. Utusan. Nah, utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala arèya termasuk ponapa? Ka'dinto panèka palèng utamana kabulâna Ghustè Allah Ta'ala. Palèng utamana kabulâna Ghustè Allah Ta'ala. Nah. Arè rusul. Ar-rusul, rusul Allah Ta'ala. Dhâddhi, dârâmma parcajâ dâ' ka rusul, abâ' yakin, abhendherraghi, parcajâ bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ngutus dâ' ka pan-saponapan utusan dâ' ka makhluk. Sè ka'dimma utusan kèto lakè'. Lakè'. Adâ' utusan binè'. Tadâ' ngaonèngè pastè dâ' ka saponapa bitongnga para rusul, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma awwal rasul èngghi kènto Nabbhi Adam alaihissalam, dhi-budhina, bahkan palèng utamana èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sadhâjâ rusul na' poto daripada Nabbhi Adam alaihissalam. Nah, awal rusul Nabbhi Adam alaihissalam, akhir rusul Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, di antara Nabbhi Adam bân di antarana Ghustè Kanjeng Nabbhi sallallahu alaihi wasallam, Ka'dinto bânnya' utusanna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè kadhi ator sè ghi' buru, tadâ' ngaonèngè pastè saponapa bânnya'an rusul ka'dinto, kajhâbhâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ka'dinto cara ca'èpon ulama palèng saè. Tadâ' ngaonèngè pastè kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon polana bâdâ sabâgiyân ulama mètong. Sabâgiyân ulama adhâbuwâghi bahwa bânnya'an rasul 313. Tapè ca'èpon sabâgiyân adhâbuwâghi, palèng saè adhâbuwâghi, tadâ' ngaonèngè pastè saponapa bitonganna rasul kecuali Allah Ta'ala. Kenapa demikian ca'èpon ulama ka'dinto? Karena è sa'at abâ' mètong rasul, seumpama andi' adhâbuwâghi bahwa rasul ka'dinto bânnya'an 100, masalan, masalan. Sèttong conto. Ternyata pada hakikatnya rasul 101, berarti ta' arasullaghi sèttong orèng. Otabâ mapan abâ' ngoca'aghi 100 dhâbuna ulama. Ternyata rasul coma rèng 99, masalan. Berarti arasullaghi sèttong orèng sè bânnè rasul. Dhâddhi palèng saè ta' ngaonèngè pastè saponapa bânnya'an rasul, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namong, bâdâ saghâmi' rasul sè abâ' kodhu ngaonèngè, kodhu ngennal. Pasèra saghâmi' rasul ka'dinto? Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Shaleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Syu'aib, Harun, Musa, Ilyasa, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Kanjeng Nabi Muhammad, sallallahu wasallam alaihim ajma'in. Ka'dinto para rasul-rasul Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rasul-rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, rasul ka'dinto, sadhâjâ rasul ka'dinto bhendher è dâlem sadhâjâna bhârâng sè èdhâbuwâghi bi' para rasul. Bhendher sadhâjâna bhârâng sè èpadâpa' bi' para rasul. Nah. Bârâmpa sè èkabhârraghi? Karna rasul andi' sèfat, di antara sèfat sè wajib èkaandi' rasul, sèfat sidik, sèfat jujur. Dhâddhi, sidik, amanah, tabligh, fatanah. Jujur, kepercayaan, madâpa', bân jhughân cerdas. Itu di antara, itu sèfat-sèfatta para rasul-rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ya rasul la bângkèn. Bâdâ rasul, bâdâ nabi. Bâdâ rasul, bâdâ nabi. Ponapa mangkèn perbedaan antarana rasul bân nabi? Manabi rasul, orèng lakè' sè bi' Allah Ta'ala èwahyuin, èparèngè kètab, bân èpakon madâpa' dâ' ka ommat. Kèto rasul. Adapun nabi, orèng lakè' sè bi' Allah Ta'ala èparèngè kètab jhughân, namong para nabi ghellâ' ta' èpakon madâpa' dâ' ka ommat. Dhâddhi, manabi lambâ' para nabi kèng coma abhânto para rasul. È zamanna Nabi Musa, Rasul Musa alaihissalam. Bânnya' nabi-nabi neng pada saat itu sè abhânto da'wana Nabi Musa alaihissalam. Nah, sadhâjâ rasul, sadhâjâ orèng-orèng utama, sadhâjâ orèng-orèng samporna, sadhâjâ orèng-orèng saè, namong palèng molja, palèng samporna, palèng mapan, kènto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita beranggapan bahwa Kanjeng Nabi palèng molja, berarti laènna jhughân molja. Kanjeng Nabi palèng samporna, berarti laènna jhughân samporna. Dhâddhi sadhâjâ rasul samporna sadhâjâ. Coma palèng samporna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, bâdâ di antara rasul sè bânnya', bâdâ sè èkennal kalabân ulul azmi. Sè èkennal kalabân ulul azmi. Sè ka'dimma ulul azmi kèto lebbi utama tantona ètèmbhâng rasul-rasul sè laèn. Bâdâ sèra, bâdâ Nabi Ibrahim, bâdâ Nabi Musa, bâdâ Nabi Isa, Nabi Nuh, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, di antara para rasul sè bânnya', bâdâ sè èkennal kalabân ulul azmi, sè andi' kasabbhârân, lèma' rasul. Kanjeng Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh. Nah, di antara sè lèma', palèng molja ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, anu, mirip bân anu, mirip. Dhâddhi, menurut ulama, bânnya' kèto para rasul, namong di antara sè bânnya' terlotos para nabi, di antara para nabi bânnya'. Di antara para nabi kèto bânnya'. Namong di antarana sè bânnya', sè palèng anu makhluk, ya, makhluk tuh. Manossa. Mulai dari Nabi Adam, Nabi Adam alaihissalam. Bânnya', ta' ngaonèngè pastè bânnya'an saponapa, kecuali Allah Ta'ala. Di antarana manossa sè bânnya', bâdâ di antarana para nabi. Para nabi sè lebbi molja. Di antarana para nabi sè bânnya', èngghi kèto nabi-nabi sè ngaghungè para rasul. Sè ènca'na sè ghellâ' bârâmpa? Ènca'na sabâgiyân ulama 313. Di antarana rasul sè 313, lèma' sè palèng molja. Sè èkennal kalabân ulul azmi. Kanjeng Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh. Di antarana sè lèma', palèng molja ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padâ bân anu, padâ bân anu ommat Kanjeng Nabi. Ommaddhâ Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bânnya', ta' ngaonèngè pastè saponapa ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antarana ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, ya, Kanjeng Nabi bân ommaddhâ palèng molja èngghi kèto para sahabat-sahabaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sajhughân daripada para nabi. Di antara makhluk sè bânnya', para nabi, para sahabat. Di antara para sahabat sè bânnya', di antara para sahabat sè bânnya', bâdâ 313 sahabat sè molja. Para sahabat-sahabat sè hadir ka paperrangan Badar. Bânnya'an bârâmpa? 313. Di antarana sahabat sè 313, bâdâ lèma', para nabi bân para sahabat, lèma' sè èmolja'aghi bi' Ghustè Allah Ta'ala, sè mennang dâ' ka sè laèn. Kanjeng Nabi bân Khulafa Ar-Rasyidin. Kanjeng Nabi bân Al-Khulafa Ar-Rasyidun. Sè empa', Abu Bakar, Umar, Utsman. Dhâddhi Kanjeng Nabi, Abu Bakar, Umar, Utsman. Di antarana sè lèma', palèng molja Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan istimewa, anu, artèna, mirip-mirip lah pertimbangan, takaran keutamaanna. Ya, terros. Dhâddhi, bâdâ para nabi, bâdâ para rasul. Dhâddhi, bhidhâna mon nabi, mon nabi bi' Allah Ta'ala ta' èpakon madâpa', adapun rasul èpakon madâpa'. Mèlana ca'-oca'an kona, bâdâ ca'-oca'an setiap rasul pasti nabi, tetapi mon nabi ta' mostè rasul. Mon nabi ta' mostè rasul. Ma nabi-nabi mangkèn ta' mostè rasul. Èngghi. Wa rusulihi, bân utusanna Allah Ta'ala. Rasul, kon-pakon Ghustè Allah Ta'ala, madâpa' pakonna Allah Ta'ala, madâpa' atorra Allah Ta'ala. Tenga' Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi mèsèn kaangghuy ponapa? "Li utammima makarimal akhlak," dhâbuna Kanjeng Nabi. "Wa innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Pastèna sèngko' èbâ'âs, èotos, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, kaangghuy masamporna, li utammima makarimal akhlak, kaangghuy masamporna akhlak-akhlak molja. Kanjeng Nabi èotos kaangghuy masamporna akhlak. Peraturan akhlak ka Ghustè Allah Ta'ala. Nah, dhâddhi akhlak serrèng nerrangaghi bahwa akhlak duwâ'. Bâdâ akhlak ka Ghustè Allah Ta'ala, è dhâlem atoro' parènta bân ajhâuwi larangan, bâdâ akhlak antar kabulâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, antar manossa. Lha, Kanjeng Nabi èotos untuk masamporna akhlak. Terros, wa bil yaumil akhiri, bân kalabân arè sè dhi-budhi. Dhâddhi parcajâ, parcajâ dâ' ka arè dhi-budhi, bân bhârâng sè ècakup kalabân bi' arè dhi-budhi. Dhâddhi parcajâ kalabân bâdân kiyamat, dhâggi' bâdâ kompolan, bâdâ mahsyar, bâdâ hisab rètongan amal, bâdâ bâbâlessan amal, bâdâ sowarghâ, bâdâ naraka, bâdâ tèmbhângan amal, bân laèn samacemma. Dhâddhi kodhu abâ' parcajâ. Dhâddhi, mon bâdâ orèng mangkèn, pang-pang iman, sè di antara pang-pang iman sè ennem. Dhâddhi, bâdâ orèng parcajâ ka Allah, parcajâ ka Kanjeng Nabi, parcajâ dâ' ka para rasul, parcajâ dâ' ka kètab, parcajâ dâ' ka malaèkat, tapè tidak meyakini dengan adanya hari akhir, hari kiamat, maka ghi' korang iman. Ta' bânnè korang iman, ta' iman. Èangghep orèng ta' beriman. Dhâddhi parcoma makè maca syahadat. Kenapa demikian? Karena tentang hari kiamat sè ngabhârraghi para rasul. Lah, maka ketika orèng ghellâ' ta' meyakini kalabân bâdâna hari kiamat, maka otomatis sama halnya tidak percaya, tidak meyakini dengan kerasulan seorang rasul. Bilâ ta' parcajâ ka rasul, berarti ta' parcajâ ka Allah. Karena ponapa sè èdhâbuwâghi bi' rasul, tantona ponapa sè ampon èpakon dhâbuwâghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi parcajâ dâ' ka dinah di budi. Sè terakhir, wa bil qadari khairihi minallahi ta'ala. Parcajâ dâ' ka pastè. Ma bhâghussa pastè, jhubâ'ân pastè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi meyakini bahwa segala sesuatu sè terjadi kènto atas kasokan bân kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâ' sè bisa nyabâ, bisa nyergu nyabâ, makalowar nyabâ, sadhâjâna kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè kasokanna abâ'. Dhâddhi, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun," ca'èpon Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sè dhâddhiyâghi kakè ommat bân apa sè èkalako kakè ommat. Bân kalakowanna kakè. Dhâddhi, jhâ' aromasa. Jhâ' aromasa kakowadhânna abâ'. Otabâ, lo, yâ, ghi panèka kakowadhân kaulâ bân kakowadhânna Allah Ta'ala, masa? Ndak. Kakowadhânna Allah Ta'ala. Sadhâjâ bhârâng sè terjadi atas kasokan bân kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, masalan, serrèng ghâbây conto, conto apoy. Apoy ngello'. Pasèra ka'dissa' sè mangello'? Pagghun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagghun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, jhâ' anu, jhâ' andi' persangkaan orèng jhâ' bânnè pastè. Sadhâjâna kasokan Allah Ta'ala. Cuma kita memang jangan terlalu melebar atau terlalu panjang membahas tentang qada bân qadar. Karena dhâggi' mon pas terlalu panjang, pas andi' anggheppan, oh, berarti manossa rè nga' kas-lakas. Ka bârâ' nga' tèngo angèn, ka tèmor. Ndak. Otabâ ta' kèra mampu apa. Dhâddhi, walhasil, la, pokok la parcajâ la bahwa segala sesuatu arè atas kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bi' Allah Ta'ala èpasalamet, pagghun salamet. Mon bi' Allah Ta'ala èpaontong, pagghun ontong. Ya. Dhâddhi, rukun iman sè nomer ennem, èngghi kènto parcajâ kalabân pastè, baik sè bhâghus otabâ sè jhubâ'. Dhâddhi, kita harus meyakini bahwa segala apapun yang terjadi, ya, arè atas kehendak bân kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala a'lam bissawab.